I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa slaitbor uwi u bru ya kawi ka khynnah kynthai kawa dang 13 snem i rta ha Nongstoiñ, West Khasi Hills. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit u tæ u bru, wei nu slaitbor u ya katæ ka khynnah. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa khlem sarom iwa da jia ha kawi ka chnong wa tip kam ka Sohparu, kawa em ha Nongstoiñ, West Khasi Hills District, hei wa da em uwi u bru da slaitbor u ya kawi ka khynnah kynthai kawa dang 13 snem i rta. Ya uni u bru wa em kti wow leh ya ini i kam da tip pyrtuit ya o kam u Emmanuel Marwein, wei da leh u ya ini i kam poh jait ha u bnai wa 5 yong u snem 2017, ha Sohparu. Kamtæ neiliang ka yung bichar wa pait kyrpang ya ka aiñ Protection of Children from Sexual Offence, namo ka aiñ POCSO ha West Khasi Hills, da pynmih ko ya ka hukum wow kset ya uni u bru 12 snem hapoh patok, deilang wa ka kuna wa 25,000 tyngka. Tæ du kini donhi, khublei chibun.